Хэжэнгэ голой эрьедэ, хэшэгэй харгын эхиндэ энхэрэн манай үргэнхэй Эдэрмэг зулгы нютагнай. Һэбхеэн майла шантуургаар һэбэн дайдын һэбшээлээд, асан мүнхэ аршаанаар амин һүлдыем сүршүүлээд, шанаа тайбан шажалзаад, шадал бэем һалбараад, бурхан тахил болжоруу, буян хэшэг үршөөгөө. Хүхюу найдам залуушуул, хүгшэд угаа хүндэлөөд, заяа нангин хабаараа залан замаа заргаарай. Хэжэнгэ голой эрьедэ, хэшэгэй харгын эхиндэ энхэрэн манай үргэнхэй Эдэрмэг зулгы нютагнай. Хүндэтэ нүхэд, энэ гаража байһан Бар жэлдэ бултандатнай амар мэндэ хүргөөд, буянтай, бурхантай, үбэр хабсаг үбгэнгүй ябыт даа. Гэр бүлэтнай габтан баян, үри бэетнай эрдэмтэй, зол жаргалтай, хүл соогоо зон соогоо хүндэтэй ябыт даа. Тандаа баясхалан баярлуулда. Буряад орон дэлхэймнай тоонто нютаг, Эдэрмэг тоонто нютагнай, нютагаа суурхуулха, суурхуулжа ябаха үри бэе үхибүүдтнай болтогой. Болтогой. Юрөөл болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Суглараад байхадаа таанадаа, холо ойро байһан үетэн нүхэдөө, гаража байһан Сагаан һараар үнэн зүрхэнһөө амаршалнаб. Тиигээд лэ тэрэ Жаргалайнгаа хорой хоорожо, жэлээ угтажа байхадаа, тэрэ үреэхэ байнаб. Хооһогүй арюун харгытай, хорошогүй хүнгэн ябадалтай, аза талаантай, хэшэг олзотой, шадал ехэтэй, шарай һайхантай ябахамнай болтогой. Болтогой. Баһал нютагайнгаа бүхы зониие Сагаан һараар амаршалая. Бэе бэеэ амнажа, элүүр энхэ, хүхюутэй, зугаатай ябагты. Уһан Бар жэл гаража, манай жэл зара наһаартнай үүрнэд, амаршалнаб таанадые. Амгалан һайхан байгыт даа, ута наһатай, удаан жаргалтай. Болтогой. Болтогой. Хүндэтэ үетэн, гаража байһан, орожо ерэһэн Сагаан һараар та бүгэдые халуунаар амаршалаад, иигэжэ үреэхэ байнаб. Аба эжын буянгаар, алтан дэлхэйн тэсхэмжээр, амгалан тэнюун байдалтай, алта мүнгэ ехэтэй, арюун сэбэр бодолтой ажаһуухатнай болтогой. Болтогой.